Ni sa bula vinaka na sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Ni bula. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. E ka vei tiko ni siga Vukelulu nikua. Right. Sa toso totolo sara tiko vei keda na gauna. Sa ikawalu tale ni siga ni vula o Me. Right. Ena yakavi nikua. Yeah. Au sa na vakabula tu ena yasana levu e 14 ena noda vanua. Ni sa bula vinaka tale ga na vakarorogo tu mai na kena veitikina, na noda veikoro vakaviti, na colo ni noda vanua, na noda veiyatu yanuyanu. Io. Ena veivanua eso ni cakacaka, ena loma ni lori. Donu vinaka. Ni sema tiko mai kina ena yakavi nikua, sa suka tiko mai na cakacaka. Right. O sa qai tiko i vale. Au kerekere mo yaco sara i vale. Right. Me kakua ni o vodo tiko ga vana minibus qori se vana basi qori. Io. Sa qiri tale mai o nomu friend. Right. Sobu ga na bus stop qori Valelevu, qai taxi mai, keitou qai mai sauma nomu taxi. Nomu taxi mai. Io. Oti mada na yaqona nomu taxi lesu tale i vale, keitou na qai sauma nomu taxi. Tiko kece qo. Yalo vinaka. Io. Mo yaco mada i vale. Right, right, right. Raici iratou mada na veitinani ni sa suka na cakacaka ena yakavi nikua. Io. Ke qai via toso tale na dua na vanua. Right. Qai toso. Kakua mai na 3 ni gaunisala ga qori kei na loma ni lori qori. Io. O sa via lai grog. Vata kei ira na nomudou friend. Nona vakabula tu ena vica na ba qo. Mai, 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 mai. Dou bula vinaka na Tagi Maucia Ba. Right. Na Bula Re Ba. Io. Na Korosi Ba. Dou bula, dou bula. Bula vinaka Antonio Aleposo, o Stino, Soani, o Pauliasi. Right. Bula vinaka tamai Freddy. O Revi, o Kaia Vueti, o Ciriawa, o tamai Tagi, Julian Jerry. Right. Vakabula tale tu ga yani vei Tevita Suka. Sema sara tiko qo mai Tamworth, right, mai NSW. Au na vakabula tale tu ga yani vei keirau kaulotu tiko qo e Kenya mai Africa. Qori, qori. Kei na noqu radini ga, o radini Luisa Marama ni Namukailau. Bula radini. Mai vei kemudou mai Viti ni 6 na kaloko ni tekivu tiko na Dredre Ga Mo Cegu mai Viti ena 6 na kaloko ena yakavi. Vica na kaloko mai kea? Vei keitou mai Kenya, sa 9 tiko na kaloko ena mataka lailai. Sa dina. Rau sa yadra vinaka na veiwatini. Keirau sa dau sarava na Dredre Ga Mo Cegu na veiyakavi. Right. Ni sa oti mai na qaravi tavi mai na rautaki tu kina na neirau veidredrevaki. Vinaka vakalevu sara Viti FM kei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua, qo ga o Josese Ciri Maiwasa. E o nomuni itokani Mika Qalobula. Vakabula mada vei ira na wekada mai na vualiku ni noda vanua. Right. Ni bula vinaka mai Cakaudrove, Bua, e Macuata. Ni sa bula vinaka tale ga na wekada o ni vakarorogo tiko e Tailevu, Rewa, Naitasiri. Io. Mai na yasayasa vaka-Ra. Ni sa bula vinaka na wekada o ni dau sema tu ena Dredre Ga Mo Cegu ena noda vanua. Dou bula vinaka mai na yatu Yasawa, na yatu Mamanuca, yatu Lomaiviti, na yatu Lau. Dou bula vinaka tale ga mai na yatu Kadavu. Yatu. Kila mo donu ko ni yatu tale ga o Kadavu. Io. Vei kemuni tale ga na dau veiqaravi ena noda veiotela ni saravanua. Right. Au via vakavinavinaka na yakavi nikua vei ira na dau veiqaravi ena veiotela na noda vanua, ni o ira qo e matada tiko. Right. Ki vei ira na wekada kai valagi era mai sarasara ena noda vanua. Era tukuna na vinaka kei Viti, na toka ni nodra veiqaravi, noda veimatasawa, kei na noda veibaravi, na veiqaravi vinaka era dau cakava vei ira na mai saravanua, ira na saravanua sa qai kauti na itukutuku qo ki valagi. That Fiji, the way the world should be. Kemuni mai turaga vinaka sara na ni lai veiqaravi ena hotel. Io, au dua na ka dau vinavinakata tiko qo na cakacaka. Io. Kua. Au kila vinaka na qase qo. Io. Macamaca Karisini. Au e dua na cakacaka au dau vinakata tiko kevaka meu sa cava noqu veiqaravi ena vale walesi. Io. Meu tour guide, meu dau vodo va na cruise ship levu. Oh, okay, okay. Meu dau vakaraitaka vei ira na saravanua. Io. Na veiduidui vanua e tu na noda vanua. Tekivu mada liu na fiber. Fiber me baci lai Munubogi. Au dau kele mai na waqa lelevu, na cruise ship lelevu i Suva. Dau mai tu na bus stand, au dau vakaraica tu. Io. Ni gauna o vodo fiber kina, iko na sega ni lade mai muri, vaka mo draiva tana dini cava. Io. Iko vaka mo tu i liu mo Titanic, mo vaqo tu i liu. Oi, me curumi cagi. Au dau tu na bus stand, mo dau raica ke kele mai dua na cruise ship. Dau noqu vakanananu tu, isa, me dua mada na gauna me vodo toka na cruise ship qo, me vaka meu tour guide. Oi, mo tour guide, mo veiqaravi kina. Meu dau vakamacala vei ira. Iko ni apply kina mai, iko ni apply. Meu dau vakamacala vei ira na kai valagi. Qo na matanitu qo, na cava e kilai kina. Right. Meu vakasaraksarataki ira tu na kai valagi. Io. Na tour guide. Na levu ga na nomu joketaki ira. Sega, sega ni joke. Io. A cava? Ko qori sara ga na tarava mai ni na oti ga na dua na vakamacala. Any spare $50? Around amongst the crowd here, anybody got any spare $50? Tekivu mada ga mai na 50 cents. Tagai, totoka tagai Scorpion King. Io, io. Dua na video qai tiko va na social media. Right. Koya warai ni joketaka tale koya dua na $1 se $2. Joketaka sara koya kerekere ni a $20 mai. Gole, a vaka na voli lovo. Kava barrel. Vakabula tale toka vei kemudou na turaga mataqali mai na yatu Yasawa Balabalavu. Vei ira na qasenivuli, so na wasewase ni qasenivuli era sereki tiko, era tiko mai Yasawa. Qai ra veitaba tiko mai. O sa qai raica na ka iko dau talanoataka tiko, ko na vanua ya na O na Qara ni Bukete, sa na Pregnant Cape. Io. Mai na yanuyanu o Sawailau. Ra sisili sara tu ga kina. Rau taukena na pregnant KVA, o ratou na wekaqu mai Nabukeru vata kei ratou mai Tamusua. Dou sa bula vinaka, cola vinaka mai na yatu Yasawa balabalavu. Right. Vakanuinui vinaka tu yani na yatu Malolo, na yatu Mamanuca. Donu vinaka. Na colo ni noda vanua e Viti. Sa ra dau tukuna tiko ira na sarasara tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Io. O kemudou dou sa vakabula tiko ga vei iratou na sema tiko mai valagi. Vakaevei o keimami Viti? Right. Ena nomuni veikoro vakaviti. Wili, wili, wili. Ni bula vinaka. Ena veivanua kece sara na noda vanua ni cakacaka e Viti. Sa na levu e 14. Right. Na Dredre Ga Mo Cegu. Sa vakabula tiko yani vei kemuni ena yakavi nikua. Qo tale na nomuni itokani Mike Radua. E au Mika Qalo Bula. E qo Dei Mesi Kakaya. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Right. Vei kemuni na se qai sema mai na gauna qo ena noda vanua e Viti. Mai na yasayasa vaka-Ra, na loma ni minibus. Bula vinaka o tamai. O tamai Don. O cei na draiva ni minibus, ko na gone ni Nawairuku? O Ape. Ara na yadra, ara na yadra. Bula vinaka Eparama. Tamai Miri. Ara na yadra. Tamai Miri. Tamai Miri. Io. Sa vakanuinui vinaka tu ena loma ni nomuni minibus. Right. Ena yakavi nikua vei kemuni tale ga na draiva ni minibus. Io. O ni sema tiko mai na Suva Nausori corridor. Right. Kemudou na minibus dou cici tiko mai Korovou Town Nausori. Right. Kemudou tale ga na minibus dou cici tiko mai vaqo mai Ba Lautoka, Lautoka Ba. Donu vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani. Right. Ena Dredre Ga Mo Cegu, right, ena yakavi vinaka. Au na via vakabula tu mada na noqu baravi na Tailevu ni Siga. Io. Dou bula vinaka na veikorokoro kece. Io. Era sa dau tukuna mai, o sa vakabula i vaki, io, o vakabula i vaka. Right. O ra na vakabula tiko mai vei keitou. Vinaka vakalevu na nanumi iratou. Au na vakabula tiko na veikorokoro kece sara. Mai Nailega, vata ga kina dou bula vinaka mai Matacaucau, Matacula, mai Burerua, Sawakasa, mai Dakuinuku, Lodoni, Namena, Nananu, Qelekuro, Lawa, kei na kena veikoro kece sara. O Lewa Lase. Bula vinaka vei Sakiusa Boladai. Na vakalevu sara na dau sema tu mai ena veiyakavi taucoko sara. Dou bula vinaka mai Burewai, ara na yadra, mai Naivoco, Luvanavuaka, kei na kena veikoro kece sara, Qelekuro. E cava? On mai, on mai, on mai. Ore, dua na yaca ni koro sa qai cavuta oti ga qo, Naivoco. Naivoco. Naivoco, mai ra, mai voleka ni Burewai. Dou bula, dou bula. Ara na yadra vei kemudou kece sara na noqu turaga maqali. Dou sema tiko mai ena, e cava e leqa kina na yaca ni koro ya? Dou bula. Sega, na yaca ni koro ga o, io, o Naivoco ga o Waikete. E dreta vakalailai na daligaqu nomu tukuna. Dou bula vinaka tale ga na wekaqu mai Naivoco. Right. Au vaqo sa qai dua na yaca ni koro vakadou bula. Io, vakadou bula. Bula vinaka turaga ni koro mai Naivoco. Right. Sa vakabula tiko ni vei iko na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena yakavi vinaka nikua. Duidui tu na ivosavosa, duidui na kena, na duidui e sana. Dou sa vakabula mai qori. Bula Tade. Oi. Kerekere me qai nanumi tu ga mai na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena veiyakavi nomudou live tiko ena Facebook. Au dau sega vakadua ni dau calata. Right. Ena veisiga ka dau vakasevu tu ni oca. Io. Ena veisiga ka dau kauta vakavoleka tale ga mai, ka kauti au sara mai vakavoleka ki Viti. Io. Qo ga o Aminiasi Driu. Io. Au tiko sara yani qo Haymarket mai Sydney. Io. Sa loloma sara tu yani vei Taumika. Ei, sa bula vinaka, kei nomu tua Mike Radua. Ei. Kalougata tiko na vuvale kei na qaravi tavi. Vinaka. Vinaka sara vakalevu na dau veivakadredrei. Right. Ena veiyakavi kece sara. Wais Narusa, bula vinaka, sema tale tu mai na vanua levu qo o Australia. Amerika mai Australia. Ena siga vinaka nikua. Io. Dua na taro vei taroga. Tou dewa ki Yasawa, ko na vanua ni Bukete. I Wainunu, ko na vanua ni Siluluvaiwale. Moqoli. Io. So tale na vanua, na noda vanua era sau, na kena tukuna mai. Na vanua ni Siluluvaiwale tiko mai Bua, tiko mai vei? Tiko sara tu ga mai Nakawakoa, Nakawakoa na koro. Isa, meu livi qo meu sa gole mada lai. Rau lai sili mada. Io, set, set, donu. Kena ivakatawa na vutagane. Io. O koya e dau vinakata o koya me, kevaka o vinakata mo, na kena lawa qo. Kevaka o vinakata mo katoa. Io. Ena nomu qoli, o iko mo luvaiwale. Vei ira na yalewa. O ira na yalewa, kevaka era lai qoli, mera qoli. Kevaka tagane qori e dredre kubukubu. Niu sa basika, o yau na vasu kea. Io, na vasu. Io, yau niu sa lade yani vanua tobu qori meu lai qoli, niu sa luvawale. Right. O koya ke tagane, o koya na vuki me yalewa. Ia, raica. O vu sara ga ena vuki tale o koya me yalewa. Ia, ia. Mo qai raica kena mana. Kau ni vasu. Na iko mai ke no sa lade kea, no sa, ko no sa lesu tale mai Suva. Ko tamata mai ki, ko na tobu ya. Io, ia. Au qai dau taroga au, na veika vaka oya, era vakataukeni tu, era na kena vu, right, kena italanoa, e mana, e sau tu ena gauna oqo. Io, io, io. Ia, e ka vakatevoro se? Sega, e ka vakalou sara. Io. Na lotu ni se bera ni yaco mai vei na vanua oqo, sa tu mada na vanua oqo o Viti. Sa tekei ira na kena itaukei. Na vanua a qai ciqoma na lotu na nona yaco mai. Kena ibalebale, na vanua oqo keda a sega ni mai tu kina vakaveitalia. Na vanua oqo a solia vei keda na Kalou. Me da mai tawani Viti, tu vata kei na kena itovo, kei na kena ivakarau, na kena kakana, kei na kena veika era tu ena vanua oqo, era tu taumada ni bera ni qai yaco mai na lotu. E sega sara ga ni ka vakatevoro. Ka vakatevoro ga kevaka o sa via lai qarava. O ria, rogoca sara ka tukuna mai, kini kaya sa tu rawa tu, e. Tu rawa tu na itovo na ka kece. O raica tiko na page ni tukutuku makawa, e. na noda dau kana i bure na turaga. Qai muri na nodra kauta mai o ira na kai valagi na vuniwai me da mai kana i bure. Na tagane. Ira na noda qase liu, ira se kana i bure makawa. Io, ira sa kana i bure, ira sa tamata levu. Io, ira sa tamata levu. O ira na kena itaba. O ira tale ga vagataki vei ira na bitu. Na bitu. Ko dua tani o kemuni. Kemuni a vagataki vei kemuni ka dau cava ira na somuna. Dau lesu na wani culacula. Sa la muri tiko na tukutuku na mai ke. Au raica tiko vaka au, lasa vei au, io, au raica. Na ka ya sa yaco makawa tu vei keda. Sa tu makawa. Sa tu makawa ena vanua oqo, era na noda qase era tu vata kei na nodra itovo ena vanua oqo. Io. Kei na kedra kakana, na ka era kilai kina. E sega ni rawa ni na mai da tukuna ni ka vakatevoro. Sa lai ka ga vakatevoro. Io. Kevaka o sa via lai qarava, right, mo vaqara kaukauwa kina. Ia, vaka iko sa cakava tiko qori mai lolobu. Na cava cakava tiko mai lolobu? Sa vaqona tiko. Raica dua na. Matai sara ni madrali qori. Raica dua na ka au sa dau cakava tiko mai vale, au ni dau gunu yaqona. Au na gunu yaqona na gauna qo, au sa sini vakabauta na darama ni yaqona. O beca na vanua? Sega, au sini beca. Io, mai. Au sa sini vakabauta na darama saka tu na yaqona. Na cava e kena ibalebale vei kemuni? Vata kei ni sa maca na yaqona. Io, sa maca saka tu na yaqona. Au sa qai dau dabe tiko dua na siga, au qai vakasamataka tiko. O keda da cavuta tiko e dua na vosa. Okay, na taro na veitaroga. Cava, io, tolo sa 7 na kaloko, sa voleka na 7 na bogi. Keda na qai taroga tiko. E cavuti tiko vei cei na vosa qo? Right. Sa darama saka tu na yaqona. Io. Kena cava o gunuva kina? Kena bale, au matara kena iwalewale me vaya. Sega. Au sa qai vaqo. O, iko cavuta na vosa qo na darama, o tukuna tiko vei cei? Io. Vata kei sa maca saka tu na yaqona vakaturaga. Io. Ia au raica na nomu gunu qo, iko cavuta tiko vei cei? Kena balebale, iko sa vaka o vakatevoro sara tiko. Vakamanamanataka tiko e dua tiko e yasamu. O vakamanamanataka tiko e dua iko sega ni raica. Io. E tiko e yasamu. Ia au na nomu sini darama qori na yaqona qori, vakatautauvatataka na nodratou vodo waqa o Rakesh, o Pilu vata kei Kumar, o ratou gunu yaqona loma ni waqa. Via tautauvata sara ga na nomuni gunu yaqona qo. Sega. E? Au. Na ratou na lose ga ratou gunu. Sa yali kina ko na nomu na itovo ko iko tukuna tiko e liu ya. Ni a sere vakasulumi tu na noda qase na itovo ni se bera mo era na vaka. Au kila qori na qai lai caka beka ga vaka na dua na veiqaraqaravi vakavanua. Io. Veiqaraqaravi vakavanua levu e caka. E kua ni gunuva. Baleta na yaqona e yaga me gunuvi ga vaka na veiqaravi vakavanua. Io, na yaqona vakaturaga, na wai ni vanua, na wai ni turaga. E sini dua, mo drau rogoca sara na turaga rua. Na gunu yaqona lalai ko da vakacakava tiko na noda veivale na yakavi. Io, io. E sini me yaqona vakaturaga. Au dau rogoca tiko na. Na darama saka tu na yaqona vakaturaga. Na yaqona ga vakaturaga i Viti. Io. Ya na yaqona e meketaki. Rai, ia tukuna na tacia na wai ni turaga. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu sara na. So na qai tamana ena dua na gauna lekaleka mai qo. Right. Na ulutaga ni veitalanoa ena siga nikua. Qo na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Ia vinaka na Dredre Ga Mo Cegu ena vakadromu siga nikua. And vuku ni noda veitokani tiko ena yakavi edaidai. Vakavinavinaka tale vei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ena nona veitokoni tiko. Awa. Ko na Dredre Ga Mo Cegu, na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nanoa. O, sa tu qo ni mataka. Sega, nanoa, au lesu tale mada nanoa. Dua na ka na dredre kei tako Mika nanoa, na Dredre Ga Mo Cegu. Ni gavui, ni gavui. Vaka ga qo dua na turaga keirau gunu yaqona vata tiko ena yakavi nanoa, turaga, oi. Io. Dua na turaga dau dredre o Mika. Au vaqo, io, o koya ni keitou sa dau mai Dredre Ga Mo Cegu, dau coba i dakuna e 12 na battery. Ka noqu bai, au vakarogoca tiko na nona dredre nanoa. Io. Au sa sega ni lasa tale tiko vei au na ka kemudou veitalanoataka tiko, sa lai dredre tale tiko au na kaukauwa ni nona dredre. Au vaqo, io. Na turaga qori e tiko i dakuna se me coba tu i dakuna, dua na amplifier levu. Qori, lori, baleta au na dredre vaka tiko, sega na ulutaga nanoa, ulutaga vakadobula sara tou tara. Ia ni koto sa tiko vua na yaqona. Ni darama na yaqona vakaturaga, au sa vakaraitaka iko ni siga. Io, dau tama, ni gole dua na vanua. Au tama. Oi, tama. Kena ibalebale tama, so tale na ka iko era dau vakayacora mai liu sa mai veisautaka na gauna oqo? Au tama tiko yani niu kila ni so e tiko e loma ni vale na ciqoma mai na noqu tama. Right. Baleta niu sa daramataka na yaqona, sa lose oti, sa darama saka tu na yaqona. Right. O iko cavuta vei cei ya? Ke macala. Sa maca, sa maca na yaqona. Sa maca saka tu na yaqona vakaturaga. E cavuti tiko vei dua na ka ya. Alright. Au taro tiko, keda cavuta tiko vei cei? Io, kua ni darama na yaqona vakaturaga. Darama ga. Darama saka na yaqona. Ke darama vaya e donu? Au tukuna, au taroga tiko ya, o keda ni da cavuta tiko, da cavuta tiko vei cei? Kevaka keda da cavuta tiko vei dua, eda sini raica e tiko wavoki e yasana. Okay, io, o cei ya? Raica na iyaloyalo oqo. Ena daumaka kevaka o rogoca, kevaka o drau le rua. Kevaka drau le dua ga, qai vaya e rogorogo off. Ni dau gunu duadua mai na koro, ni se tu mai na koro gunu duadua. Darama saka na yaqona vakaturaga. O sa gunu qo. Oi, iko sa cavuta tiko vei cei? Vei au ga. Au talanoataka mada dua na italanoa, e? Io, io, io. Qo dua na turaga ni Vanua Levu. Io, so. Koya e teitei duadua toka dua na loma ni veikau. Teitei, teitei, teitei toka dua na siga sa qai nanuma o koya. Me sa na lose mada na yakavi, me sa gunu yaqona. Koya duadua. Koya duadua qo. Sa qai saga o koya na yalava ni gunu yaqona qo, me vaka me picture taka tiko o koya. Lelevu. Ni rau le rua. Oi. Rau gunu yaqona tiko vata kei dua tale. Sa qai ga mai o koya, sa qai mai lose. Lose na yaqona, sa darama saka tu na yaqona. A taki sara o koya. Taki sara o koya dua na bilo sinai. Au sa gunu, o koya ga me gunu o koya. Oti sa biu tale ra. Rabe o iko. Sa mai tu ma. Sega. Oi. Taki vata tale o koya, vaka ga o koya ga me rabe tale o koya. Oti ga vakalailai. Sa qai tu cake, o kila ni o keda da dau tu dua na vanua ni gunu yaqona, ke tiko dua na tavalemu, oti sa da dau veisamei, da dau veiwali, e. Right, right, io. Veispoilitaki. Tu cake sara o koya. Koya me tu cake ga o koya me curu i tuba, nona tu cake ga o koya i tuba. O koya ga vaka i koya qai tonoki koya tale. Vaka me raitayaloyalotaka tiko o koya ni o koya vata kei tavalena rau gunu yaqona vata tiko. Ko nona tu cake ga o koya, qai oti ga o koya tonoki koya tale ga vaka i koya. Io. Ko sa koya rideu tale o koya. Rideu tale o koya, tukuna. O ogi vei ono. O ogi. Dabe tale. Dabe tale o koya. A totogitaki sara o koya vei toro na. O koya ga oti sa. Io, ko na ligana ga ya koya vei tani a taki tale o koya. Ko na ligana ga tonoki koya kina o koya. Taki tale. E vu, e vu. Dau picture taka tiko, e? O koya ga e le dua tiko ga, e teitei tu ga loma ni veikau, sa qai nanuma me mai gunu yaqona tu vata. Sa qai saga o koya me vaka me na scene ni gunu yaqona qo, ni o koya rau gunu tiko vata kei dua. Right. Tu cake ga o koya, tiko ga tonoki koya tale vaka i koya. O ogi, vei ono. Oti ga o koya, taki vata tale ga o koya, gunu vata tale o koya. Sa dina. O sara ga, au rawa ni gunu duadua, o iko dau rawa ni gunu duadua. O iko nanuma ni o via cakava tale ga. Au dua na ka qo na gunu yaqona, mo gunu yaqona duadua, sa dau rerevaka sara. Oi, au sega ni dau sa gunu duadua tu. Au na gunu yaqona me lelevu, me da lelevu, me da veiwali tiko, me da veimarautaki tiko. Kua sara ni o gunu vaduadua, ko na vakadaramataka na maca na yaqona, na cava tiko. Okay. Au sa sega sara ni vakabauta, eda cakava tiko vei. Okay, dua tale taro qo. Levu na vanua eda gunu yaqona kina, dau vo vakalailai botona. Ni vakacava ni sova i tuba? Ke ko sara qo na botona, o sova tiko na mici. Sega, vakacava mo sova na kena sosoko, kila, so na kena leftovers, so na yun. Iko ke sova, au dau sova sara ga vale, veimama. Na nodra vakabauta o ira na noda qase. Ni o ira na yalo qo. Io. O ira era wavoki tu ga qo na keda maliwa. Io. Da gunu yaqona tu na bogi, ra vakairiiri tu mai na katubaleka. Iko vakabauta? Au vakabauta. Io. Ra vakairiiri tu mai na katubaleka, ra vakairiiri tu mai na katubaleka. Ni o gunu vaqo, me lai vo vakalailai vaqo. Te muru tiko tu. Io, dou bula. Io, io, io. Okay. Io, dou bula. O vakabula tiko vei cei, o sova tiko na mici. Sa oti sara tu ga vei kemudou, oti a sa qai mai lost tale tu mai dua tale na gone. Lost mai vaqo dou sa sega ni rawata. Dou qai sova. Me sova na sigi se sova i vei, sova tani qori, a sega ni rawa. Io, vaka ga cakava ko na sigi. Sova na vokete. Au sova sara ga va na vokete Wailevu. Oi, nanuma de lala tu. Sa qai lala. E tau tu na wai va na vokete. Io. Io. Au sa gunu, sa vo ga e taki vakarua. Io. Au sa sega ni rawata baleta ni sa dro ko donu me keirau gunu yaqona vaka tiko. Right. Au sa qai mani toro ga na vo ni yaqona ko tiko va na tanoa, au sova va na vokete. Whatever sara ga qori mai. Sa qai. E? Na yaqona sa sova. Au sova va na vokete Wailevu qo me waicala. E so, io, waicala se yaqona tu ga. O sa sova yaqona qori. Sa qai. Io. Au toro na yaqona. Au sureti iko. Au sureti iko na Siga Tabu qo. Au sureti iko na Siga Tabu qo. Mo koti na nu. E mosi vei au ni wekaqu, e sa biuta ni vata e koro. Sega ni vaka ko drau cakava tiko ko drau. Drau gunu vaqo, e vo, drau qai teburaka ni tuba. E sa sova. Io, e sa sova. E mosi vei au ni wekaqu voleka sara. E sa beitaki tu na kisi ni vakatema. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Vinaka vakalevu na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga vuku nikua vei kemuni na wekada na veitokani voli mai. Ni bula vinaka tale na sema tu mai na retio, 92.2 FM. Bula vinaka tale na sema tu mai vanua tani ena taudaku ni veikoro lelevu. Io. Na colo na noda vanua, na noda veibaravi, ni bula vinaka tale. Io. Ena mataka se na yakavi vinaka nikua. O ogi, o ogi. Io, vinaka vakalevu taciqu. Au dau rogoca tiko na noda vakabula o taciqu vua na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Au dau vakatautauvatanataka e dua e vakairoiro tu beka na yasa ni dua na vale. Right. Qai cemuri koya mai lima na kuli. Right. Me qai curu vakasori, qai sivi tiko, qai curu vakasori e dua na loma ni vale, qai lai vakatukutuku, e. Na dau vosa vakamalua. Ni sa bula. Ni sa bula vinaka na sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Dredre Ga Mo Cegu, vinaka na Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ko na ka vaqo taciqu. Ia ni sa bula vinaka na vale. O ira era sa mate. Rogoca, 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 rogoca. E vave o cemuri mai dua. O ira era sa mate, se o ira sa liu, e? Io, io. Dua na taro via tarogi kemudrau kina. Io. Era gole i vei? Dua na taro vinaka qori, tani. Au na ka ga au vakabauta, na ka ga e tukuna vei au na noqu iVola Tabu. Ni sa mate e dua na tamata, na yago sa na tu mai. Right. Ko keda na buluta vua na qele. Right. Na yalo, ko na ka e nona na Kalou, na yalo ya sa lesu tale vua na Kalou. Right. Io, o cei era veivakacalai wavoki tiko qo? Au sega ni kila o cei e veivakacalai tiko qo. Se dua ni dua e mate, oti a qai vaqo. O koya lako tu ni ka lai vasagai tavale na tu mai ka. Ko na itokani dredre, ko ra dau veisipoilitaki. O cei e veivasagai tiko ya? Au sega sara ga ni kila, au na ka ga au kila ni tukuna na noqu iVola Tabu kei na Kalou levu au vakabauta. Ni dua na tamata e sa mate, na yagona sa tu mai, ko na ka ga dodonu me na lesu ga vua na qele, vaka ga buli koya kina na Kalou, na yalo koya e nona na Kalou, sa lesu vakadodonu ga vua na Kalou. Kemuni? Wilika na nomu iVola Tabu, masu e veisiga. Au sega sara ga ni vakabauta ni dua e tukuna, o koya qai ni ka qai lai vakasa qai lai curumi tavalena. Sega, qori e tukutuku lasutaki kece. Qori na ka ga e vakanananu, vaka ga e vakabulia tu na tamata me rawa tu kina italanoa. E tiko na mate na yalomu na sega ni lako dua na vanua. Au raici iko tiko taciqu, iko na gauna o na mate kina, iko na yalomu o na lai vuki mai me dua na vusi. Ia na sa vusi, au vusi yalewa. E, au vosa na cava iko vu ni taroga kina na taro? Sega, au levu na taro. Na noqu dau toso tu na vuravura, au dau vakadidike. Io. Au vakadikeva, e yaco vakacava qo. Right. Baleta meu kila. Io. Meu kakua ga ni dua tu ga na channel ni bula, caka tu ga mai liu, oti eda mai vakamuri tu yani. Au dau vinakata meu kila se cava na vuna e kena, e caka kina vaqo, se cava na kena ibalebale. Wilika na nomu iVola Tabu, baleta meda kila. Io. Nomu iVola Tabu. Wilika vakavinaka, wilika vakarua, vakatolu, ena saumi kina na nomu taro. Ena saumi taro sara ga sa tukuna o mai. Io, iko na gauna sa na leqa kina, sa na lako i vei? Au sa na lako. Ana maqe mai. Au sa na lesu ga vua na noqu iVakabula. Ko ga kau sa tukuna tiko vei kemudrau, au sa ka 20 beka ni gauna mo tukuna kina tiko taciqu. O yau, au na sega ni mate. Au na warai ni mate, au na bula tu ena vuravura oqo meu raica na nona lesu mai vakarua na noqu iVakabula. Ko sa kena ika 25 tale beka ni gauna kina vei iko. Nomu siga ni sucu siga cava? Noqu siga ni sucu na ika29 ni siga ni vula o June. Au vaqo tu isa. Cava beka me na noqu iloloma vei kemuni na turaga na tuakaqu? Baleta sa toso na gauna, e? Kua ni tukuna, kua ni tukuna, e? Ka na loloma solia lo ga vua. Au vakasamataka tiko qo, se na iloloma cava meu na solia. Au tu na bogi mai vale, au qai vaqo, isa. Vacava mada me qai wish o yau, e? Mo qai kidacala tu me dua na mataka qai yadra mai. Sa tubu tale mai na dra ni ulumu. Sa lolo vinaka mai. Sa balavu vinaka. Sega o koya, e? A cava iko na cakava kina? Au na noqu qai tukuna tale qo, au sa tere vinaka tale me dua na dra ni ulu me tubu. Na ka ni cava? O raica tu qo na kena savasava vinaka, sa ra raica tu mai qo va na camera. Na qai cauravou tale o koya. Ke qai vaqori, sega ni macala. Baleta ni da sa qase, vaqo taciqu, qai au vinakata mo vakacabara tale so na ka e dodonu, na iukuuku e dodonu me sa ra coba ga. Au nanumi ra lako mai na otela, ni ko na vakacabara kina mo cakacaka. E taciqu, na gauna qo sa veikauti tiko ga na Kalou qo, sa kauti keda tiko na Kalou kei na dua na draki ni bula vaqo. Sa tukuna ko Mike, sa na yali na drau ni ulumu taucoko sa na cau. Sa mo na dau tukuna tiko vei ira na itabagone era muri iko tiko mai. Qo, e dua na itagede ni bula sa yacovi. Dua na itagede ni bula ko sa yacova. Iko mo na saga sara vakaukauwa mo na yacova qo. Sega, sa rua ga na mate, rua ga na mate. Dua ga ni December ni yacova tu ga qo sa yali. E rua ga na mate, Mike. Qori iko sa vinaka sa yacovi, koya na kena karua sa yacovi koya tiko. Kemudrau sa tauvi kemudrau rua tiko na mate ni turaga. E? Qai gauna qo, qai gauna qo, qo na gauna ibatabata, Mike. Kila, one plus one equals to two, e? Sa dua qori, sa dua qo. Kena karua na qai soqo na rua. Qai dua na waqa. Na waqa qo soka ni Suva. Soka ni Suva me qai yani na yanuyanu ni noqu dodomo mai Gau. Ao, ao. Qai lai kele sara ko dua na wavu mai Gau. Qai vodo mai kina dua na turaga ni Lamiti. Ko na koro ga kau vakaraitaka tiko. Noqu koro ni dodomo mai Lamiti. Sa lesu mai kina? Se bera vakadua. Sa vica na yabaki ni noqu. Au na sega tale ga ni na qai kina. Na cava meu lai caka vei Lamiti, a vaka au kai Lamiti. O rere se cava? Sega, au sega ni rere. Ni o domona na yalewa, o domona na yalewa, o domoni tamana, o domoni tinana, na nona koro, na nona koli, na nona pusi. Kece mo domona. Sa vala ratou veivosakitaka mai Lamiti, noqu fix tiko koya. Okay, mai, mai, mai. Kele sa qai vodo mai dua na turaga ni Lamiti. Io. Rai sara ga mai o Kaiwaqa, raica ni o kavetani na turaga ni Lau. O kavetani rau friend dredre sara ga kei koya na turaga ni Lamiti qo. I tau. Io. Au kerekere. Au rawa ni vodo mada la yani, au via gole tiko i Suva, e lala tiko vakalailai na baqe. Mai, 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 mai tau. A vodo sara sa qai lai vakaicili tu o koya na turaga ni Gau qo. Sa qai rau lai tu vata ga kei kavetani na nona rumu. Levu ga na gauna rau sa tu vata ga i rumu ni uli. Sa dina. Sa qai mai otioti ni wavu mai Gau me kele kina na waqa, na wavu mai Qarani. Ui. Load ga i Qarani, sa Suva sara ga. Sa rau qai tu mai vana dela ni waqa sara ga mai cake, o kavetani turaga ni Lau vata kei koya na turaga ni Lamiti qo mai Gau. Rau mai vatorau. Io, sa kaci sara tiko o kavetani. Udolu! O Udolu, o koya e dua na kaimua ni waqa qo. Sa kaci tiko o kavetani mai cake, Udolu! Oi, Udolu! Oi, boys! Sa kaci vei iratou tiko na kaimua ni waqa. E dua e raici Udolu? E sega sir. E vacei? Ke sa raici o Udolu, me tukuna vei koya me kauta mai na fiber. Io. Lai vakavodoka mai na niu, me vodo ena waqa levu. Me sa take off mai na waqa i Suva. Right. Rau vakanadaku sara ga turaga ni Lamiti kei koya na kavetani turaga ni Lau me rau lesu tale i rumu ni uli. Io. Sa rai yani o kavetani, sa raici Udolu ni tayabe tu mai dela ni wavu mai Qarani. Ia sa rau kavetani vei koya na turaga ni Lamiti. Tau. E cei Udolu ko kaciva tiko? I vei? Ko na turaga lekaleka sumidi lailai ko taubale tu mai qori. Qori na qase ni Vanua Levu. Sa ka lailai. A tekivu vuki sara ga ko na turaga ni Lamiti mai Gau, sa vosataki Udolu yani. Udolu! Io. Gone, sa dua na gone, sa dua na gone kacikacivi dredre o iko. Sa dua tale ga na yalewa lialia o tinamu. Sucu mai, raica mada na kemu ka lekaleka sumidi lailai. Qai vakayacani iko tu me yacamu o Udolu. Io. Bau yacamu tu mada ga o Tini se Tinikalima. Qo na kemu ka sumidi lailai. Qai vakayacani iko sara tu me o Udolu. Udolu. Sa lesu tale koya na koro, lai tukuna vei nomu nana me veisautaka na yacamu, sa yacamu mada ga o Tini se Tinikalima. Yacamu ga o Tini. Na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Sa cava tale ga kina na Dredre Ga Mo Cegu. Isa. Ena yakavi ni siga Vukelulu nikua na ika8 ni siga ni vula o Me. Vata tale nomuni itokani Mike Radua. Au Mika Qalobula. E qo Demisi Kakaya. Namaki keitou tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni Lotulevu ni mataka. Ni vakacegu vinaka, ni sa moce.